everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. Okay mo! Balik. Paganihan. Ay, makaula ako kung gusto ko dula. Ephesians 6:1 and 2. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise. Yes! Yan! Ay, oo, yan! Takit Ramadan eh. Yes. Ephesians. Hindi mo, mag-practice na gani kay, or di mo maulo, no? Sige, Ephesians. 3 minutes na. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment and with promise. Yay! Sunod, Ate Maika. O, Tagalog, Ate Maika. Okay ra. Lahat ng version. O, sige. Gather mic. Exercise, honor exercise. Mga anak, sundin ninyo ang inyong mga magulang alang-alang sa Panginoon sa pagkalit ng mga dapat. Igalang ninyo ang ama at ina ng unang utos ng practice ng pangako. Ganito ang pangako ay palalaging tinawag niyo sa lupa. Yay! Sunod, it's a volunteer. They promise. Yay! So, kita tandaan. Balik. Ephesians 6:1 and 2. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise. So, obey. Obey sa iyang tanak sugo sa atong mga okay, balipay ang? No. Mo po niyang in sa
Kay lapis. Puli-puli naman mo to, Ricaron is Noah and the Ark. Lapis. Pwede po ballpen kung paano nyo. Na may crayon, no? Pag-share naman niyo kay Kuwan. O pa may budget. Oh. Okay. Ang saman nga mga animals, duha ka buok nga parehas by partner and partner. Manok, ha? O, duha ka partner. Duha mo siya partner. Manok. Oh, kung kita example, oh, manok. Duha ka manok. Ha? Oh, pwede laki yung kasi. Drawing mo. Kay taga naman points kay naman ay nagkuan kay naman tay graduation po. Ano yo, pwede lukupan ni ninyo kuan. Design ni ninyo nga na. Obey your parents in the Lord. Obey mo sa parents eh. Love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. Oh, oh, wonderful love. Higher. Higher Than the sky, deeper than the ocean, wider than the universe. Oh, oh, wonderful love. He can everything. God loves me. He can do anything. If I'm right over here, if I'm right over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look at God's word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. Sa Lord God, anining oras sa Lord God, ikaw nag-auban Lord God. Og salamat Lord God sa pagkaon nga mapagkambitan Lord God. Thank you Lord God sa mga tao Lord God nga nag-prepare ni Lord God. Ikaw mag-bless Lord God. Thank you Lord God sa panalangin Lord God. Dili Lord God kini masayang Lord God kini Lord God makaon na mo sa mga physical na bahin Lord God. Thank you Lord God sa panalangin Lord God nga yung bubo Lord God ini pamilya Lord God sa mga kabataan Lord God. Thank you Lord God nga anak ka Lord God nag-provide Lord God sa mga needs Lord God. Mga salamatan in the name of Jesus' name we pray. Amen.